A dyma ni nôl yn y cylch y gogledd. Ga golwg eto ar y Cobyn Cymraeg a'r dosbarth. Ni'n gweld tu flaen i ni nawr, y Cobyn Cymraeg, yr Ebol Dwyflwydd o dan y beirniad John Kirk. Y dewis cynta gyda John yn y siwt las, special na yn y pellter. Oedd Danaway Alessandro i'r teulu atrel, ond dim ond dewis cynta oedd hwnna, dyma fe. Danaway Alessandro wrth y march. Fronodd Prince of Wales ac allan o'r gaseg Danaway Queenie. 40 yn y dosbarth. Am yr oedran, mae hwnna'n dosbarth da. Pam bydde ti'n gweud na? Achos bod e'n oedran caled i baratoi ceffili. Tymod, meddwl am dy blant, tymod, beth o'n nhw'n disgo fel amser nhw'n 10 ni na'r 10, ti'n bod. Lle ti dwlu bwyd mewn nhw, maen still yn tyfu, nhw nhw. Mi'n siŵr o'n nhw hyd yn berffedd. Mi'n trial backtracko tyma bach nawr. O'n i'n trio dyla fe nôl i fod onest y ti. Ag yn ail ar y dewis cynta oedd i Julie Evans yn credu Antares di Gwynel. Wedi cael ei fagu yn Ffrainc, dwi'n deall. Y Palomino, ond dyna y dewis yr 1 a 2 cynta, ond fel ni'n gweld, maen cael wacen mas, ond mae'r enillydd yn cael dod nôl i'r brig i Sam Atrel. Danaway Alessandro. Ond beth bydd y dewis am yr ail lle? Mae newidiad wedi bod, dwi'n gweld, mae'r Palomino wedi colli i spot yn yr safon, yn yr ail safon, a ceffil bach di wedi dod lan. Wyt ti'n gallu deall y rheswm y tu ôl i'r newidiaeth? Amser wyt ti'n gweld nhw yn agos, wyt ti'n notisio byddach chi ni ddim yn gallu gweld o fan hyn. Mae'n bwysig beirniadu a gweld nhw'n cerdded, a ni'n gweld nhw'n cerdded a mynd yn drot nôl ato John. So di'r symudiad ddim yn straight, gall fod rhywbeth yn dyfe sydd wedi newid i feddwl e. Ond mae John, bydd e'n onest a bydd e'n edrych am y pethau oedd e moyn. Partol da, coesau da, trad da. Yn cerdded ac yn sefyll yn bwrpasol. Na chi Mr John Kirk, brydfa Donis o Lanfair y Miallt, y gŵr lleol sy'n beirniadu yr adran dy eleni y Cobiau. Yr ebolion dyflwydd ddod, a mae John wedi bod yn pwyso y mesur yn ofalus iawn, ac Danaway Alessandro wedi bod ar y brig drwy'r cwbl, ond mae wedi gofyn iddyn nhw gael cerddediad a fe ddaeth nôl ar y brig. Ond yn sicr, mae fe still yn camo. Yr Palomino wedi symud lawr i'r trydydd safle. O, berhet i ddiosg. Na fe. Ie. Wel, 3 tro i Gymro maen nhw'n gweud. Ar y trydydd pip, mae fi'n deall y Danaway Alessandro wedi cael coron yr Ebol Dwyflwydd gorau yn y Sioe y flwyddyn hyn. A mae fe'n betrwn, dwi'n gallu gweld hwnna mewn car John Kirk. Gros yr hewl o'r maes yma. Mae'n disgwyl yn a pan ti'n gweld nhw o'r ochr, mae e'n ffordd wych ydy fi o weld y llun cyflaw o'r creadur. A mae hwn wedi droi mas a paratoi yn berffaith, a mae hwnna'n bwysig i John. Mae rhaid, gall fod geffil da, ond os ydy e ddim yn cario digon o bwysau, os ydy e ddim yn tyfu'n iawn i'r oedran hyn, bydd e ddim ar y brig. Achos, fel fi wedi gweud, John, un gair am John yw honest ar y diwrnod. Oedd hwnna 3 gair, yn roedd e? A'r Palomino yn y trydydd safle. Wedi cael ei fagu o Ffrainc, wrth gwrs. A mae rhaid gweud disgwyl tyma bach yn llwm, a fi'n deall ni fyd, ond yna fe. Trydydd yn y Sioe Frenhinol, mae hwnna'n rhywbeth special. Sam Atrel. Ie, y mab, wrth gwrs, teulu Atrel, maen nhw'n anferth. Mae'n job cadw lan ar teulu i gyd, ond teulu ffein iawn, ond mae yna basiwn am y cyffylau yma a'r cobyn, a fi'n siŵr bydd dim neb yn neud fwy o sŵn ar ochr y cylch amser bydd hwn yn cael drot mas o'r cylch. Wedi ennill y dosbarth Ebol Dwyflwydd. Ond bod parch, disgwyl yn special ar y diwrnod. Penôl da. Dewis John, wrth gwrs. Ni'n mynd i gadw gweud y geiriau yma. Dyna beth sy'n angen. A trada, ti'n gallu gweld, mae asgwrn a trada. A rhywbeth bach o hen ffasiwn o bwy ti fe fyd. Property Julie Evans.
Ymateb y gynulleidfa yn gweud y cwbl ac yn cadarnhau mae Danwy Alessandro sy'n cyrraedd y brig heddi gyda'r ebolion dyflwydd o'd yn y Cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn i deulu yr Atrels. Well, Sam Atrell, you're walking out of this ring with a red rosette. I know this colt means a lot to you and the family. I could tell when you were pulled initially forward. But explain to me how you're feeling. Words can't describe how we feel. As a family, all the team, the effort, even down to the girls cleaning the bridles for me this morning because I was not up together. But it means the world to us. There's generations of breeding that goes into these horses. How important is that part of the prep? It's everything to us, especially because obviously the father's now passed away, who was a legend himself, and hopefully I can fly the flag for him. I'm sure you're doing a grand job. It's off to a great start. Many, many congratulations. Good luck in the championship. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi.